ASDC KSA la penari sang hoa song atum pen Kheroni PGR VGR ang kang ke do atum phan long le pata pilong le pura pini west karbiang long long dong kamu kamalong kachesong asai padulo kachesong jote da PR mu atum hem kachedam thua hot Kheroni chariali along kengsang akhe atum kachesong ki don atum phan ing tondun waret pura kachesong ki don atum latum da motor pasang koksi alam the arjulo la soa hot areng ki ik mate kengsang atum thor praksi karbi ari somar atum phan arenga hupaso ponlo non an ke karbi ari somar bang troksi an bak areng kiso ajok hospital along si se chelang pon bomlo lapuanat karbi ari somar atum ta thor praksi non Kheroni along air set prung set pen che song pon bom lang pusi police atum adim an pale dun si pangsam dun jia phan sai deng bomlo adai ke do atum phan ing sai vek dang ji pusi latum ke hang ke taran pon lasinon itum karbi khe atum ti do non kisung thek tiklo karbi khe atum mek hang adim aklong along si lapu sona kisung ke phonang lapen areng ahu kisonang lake kumat si adai enpo tapen non karbi ang long termas konsil ke chariatum ko pisi labang song deng asai deng ponpo pusi rata tum pen chirok to tum pen chethan chin news desk support karbi ang long 24/7 news.